Yosku kchaoh bari ye, yosoi bohouh suhphu ri ye, aisabi khe samung tang ou, bohouh splung ni hing ye. Bsa maha hamyagmo bara, chaya chuhya tokchoimo bara. Dakhuntha bura yagthaoh ya tang ye, salthoi khe mai bi ou, ajer ha khauchra. Rikphoing bo ki sokpeh ye, lakhu kcho no yagtui ye, bosi badouh kenkenchi, rikchih dal thepha ye. Badro maso satung bla, muthi aslang piloh pho. Barsa watoi nouhbar krap, kheto nali toklai pho. Rangma khamo hammi kroi, lingma hoih ni jora. Salha tang ya sajao khe, rungtuh mairung kroi. Usung muiya lauruh lauruh, bsaoh mkhu hoiruh hoiruh. Khakchangmo sal tongnang nai ya, muhtroi mtom mainang nai ya. Bkha thai bai yaktouh sir wo, thui hor tongsong ha wo le. Tini taoh la ani chiyouh bai le bekhe pal ongphi nai ha la. Bini kha di no pa bsaohma nang se rangzag phung sakhaoh tong le. Bo khunju kaima se bukchagra se ma ma kai ya. Gorna rao pho. Bung kha di no pa bungsa tong ai le maha pho kroi. Bo rangzag no, rangzag no, bo rangzag no bekhe mai phi nai ha. So bo rangzag no, bo rangzag hingma no mai gra khe. Khaoh phi ye boro, khe kai khaoh phi ye, ro khunju pho gong khe se thing thing khaoh phi ye. Boro, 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 thum thang khe kaing khaoh ya, sta khe bo yak soi thai bamo pho, pouh khe kaing khaoh phi ye, yak stan kaing khaoh phi ye, ro pho pouh khe kaing khaoh gra nai skou bo rangzag hingma no, bo rangzag hingma no sa ha, ang yak soi thai ha, thainoi, thaitham, thaibroi, thaiba, bo tlik kaipai nai se jang pho, tlik kaing gra nai skou jang thaiba, jang thaiba, di khe mo ni hor rang bo, bo rangzag. Bo kri yo ba, kla lam bo ye no rangzag no mai mli khe. Taoh lang pho, kla hingma no lagra ye no, rangzag hingma no bo hating di khe huhma nai khe, rangzag hingma no bodei khe, bodei khe, bodei khe huhma nai khe, rangzag hingma no. O, o, gui pho, aing ba rangzag huh ni hingmo ba kla se kroi kho le khe kla, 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 brekhe rangzag huh mai nai kla kroi khe. Taoh ang no bu keha kla rao bu hamnai kroi. Aini pal rao bai bu ang bu mchang sihnai nangphi tong ou ong khe. Amung no se je khe pho thoi pho thanng pho, saima nai ha ang pho. Rangzag boro kaima, boro kaimo, bo khunju kaima, lob kaima. Bini kha di no rangzag kplung, aini kha di no mungha pho kroi ong khe. Ano aini pal rao bai mchang singmo dei khe bo ong tongmai yang nai bo ye. Amung no se je khe pho ongthou, mai pho maithou, mai ya pho tongthou. Saingra nai se je khe pho bo rangzag hingma no ang betha khe khatong tong se ano. Thanng saingra nai se. Amung ano di tong sto. Ano je khe pho taoh le rangzag kroi khe tongma yan se ha. Ang no pho keha kla rao pho hamnai pho kroi kha kha ong se ha ang pho. Taoh le snam nai nang ha ang pho. Oi amung. Ma, pa, pri suh pa le. Nung ma khe tong mi ro? Mai agung tong na kang ba itar ju thing ya o no nyung sung ni ta rujuma tong mi. Sarui sahai khe rang mai ya pho. Bo par ju pe ni se. Kam tangmo la khe klom te ma bai na. Nung le mtui thanng tong khe. O ai pal rong thing thanng ya ro. Mai chá khaohma tong se aro berai tong dei. Aro nung na khe tini sa phung khai khruh phai mai ya khe. Chungma sa nung khe hajira gbangma mai tongnai no. Khai phi mai tha na khe. Taoh sa thoi khe rang se mai ya pho. Amung, hing khe tini sal thoi khe tini sarui rang mai nai. Mai nai khe tini sarui le, sarui sa thoi khe ba. Ma mai yang phi ni. Amung, asta khe ang le chini chini song thing tini berai phi ya de. Aro se mai pho chá khaohma phai ou. Asta khe amung ang le rangzag ma pa, bsaohma no ro, ro kaima, ro kai, ro khun, o, ro kongthai pho kaima, hing khe ro gona pho kaima khe ro yakstan rao pho, yakoung rao pho pung sa khaoh ye je pho aini chiyong le, amo ani je khe ba bo lam chumi amo rangzag. Asa pa pung sa khaoh tong ai le mungsa bo kroi amo ana bo ha mi thoi khaoh na. Khe bekhe chung bari mai ni. Ba, Himba rang bo kroi. Ma le, bkha ni khokma phai se, amung no sai ni hing ye, khe ba le ong khokma phai se. Akhe being le tongnai, chini le kroi ja. Amo asta na bo ha, mo re amo ani lanai se asta khe, ang pho brang bai pal khe mchang si tongnai khe ang pho nang o kma rang ja. Tongma brekhe pai lamai ni, amo, gung ya khe mai ma cheng tongmo rao no. Ma bai lamai ni, tongba. Amung, ano je khe bo abo rangzag le la ranai sku amung ma rnai se nung. Akhe abo no kma bai se lamai ni. Bini le abo kchi yo sung le. Pa bsaohma no rangzag se pungsa tong si yo amung. Brang le, ta, brang le girja thanng thing pho rangzag. Hing khe pa, je mai thing soba soling de, tre tre. Tai le baroi de kma de, aro thanng thing rao pho brang le rangzag ma kni aini le maha pho kroi. Ong tong khe ang pho brekhe brang bai baha khe ongphi mai na amung. Akhe ongmai ya, akhe ongmai le ongmai ya hing no si le si ou. Amung, ang tini yo chini ni rangzag nuhbimo nung no tuke khnari da amung. Asta khe boro pho, boro kaima pho ongkhaoh phi ye, boro tip, boro tip, hing khe rogo no kaima khe ongkhaoh phi ye, boro hing boro grang khe kaima rao hing khe boro tip khe pungkhaoh phi ye, jang pho tip khe pungkhaoh phi ye, bo yapong jang thaiba, jang thaiba khe bini tip pungkhaoh hing khe bsaohma nang bini le pungsa khaoh ha. Aini maha bo se kroi hing khe ang bekhe brang bai mchang nai ha la amung. Akoi kroi le kroi, kroi pho brekhe se pai ri mai ni akoi. Amo ani khe bo lanai se ane. Bo khunje ma borok, ma borok grang se sing khe ma mano ri mai yang khe. Borok mano ma kain jaya. Brekhe se ri mai ni, ang pho borok kain ma le si ou. Tip khe pungkhaoh kma ne. Akoi pungsa tongnai, ai bini le rang tongjamo ba. Chini rang bu kroi khe, ri bu kroi khe, tei pho habang khaihma tong ou khong tong khe, nung pho abo le choung nai. Ang ba rimai nai de, rimai ya de. Amo ano je khe bo ma nai se ano thoi pho thanng pho lagra nai sku rangzag. Amo hing khe nung ro tip khe kaima jora pho nung rimai ya. Ba, khe abo ro tip khe khe ma pho koi. Rang tong khe se mai yo mo. Borok grang khe rang tong khe se mai yo. Asta ang le khatung se khachai khe ano asta ang kha khe. Akhe mi khokma phai mi sa mo le betha khe khatung se. Ching yo. Ching yo. Bron bikhi ba ha ta abo khali no ching yo sing khe tre bing ya ching yo sai ni. Among, nung ri nai de ri ya hing khe tao. Akai le ri me man khoma ta le kroi. Hing khe tao no ang no rangzag ta bo ri me de. Nung je khe bo ma nai se, ma nai se, ma nai se. Bsa broi sa ang tongmo se. Rangzag ta pho rimai ya bo. Nung tao rimai nai de rimai ya. Akai le rimai man khoma ta no kroi. Je khe bo ma rigra nai se. Ang pho bini le tang tang kaing tong khe ang le tang ha bo kaing ya khe ang sa la chima nai nung je khe bo ma nai se. Ang asuh sa sihkhla suh nai nung asuh jora pho rimai ya de. Ang pho taoh le sihkhla suh sa bo ye ang pho mai mchu wo ang pho. Asuh jora le ang bo khesti. Khunju wa ma la ha bo pai rimai ya ang mo se. Ma nai se nung je khe pho. Tui khoma ta kai jaya, aini le ri ma le. Hing khe nung tao rimai nai de rimai ya. Ako aini le ri ma no khoma ta no ka jaya, aini le. Ani siya je khe mo nai se mo nai, mo nai se ani siya ma nai se. O kolokma ta thanng de, ta thanng de, ta thanng de. Nung thanng kha ang pho sobai tongphi ni. Nung abo rangzag ri ya ong naigra di. Nung abo rangzag ri ya han jora le ani boni no kapho kaphai ya tre le jat thoi kho bo thaira ni sko. Ang thoi bo nung ma chih ya abo rangzag ri ya ong naigra di nung no. Ni no jat kaphai ya ang thanngma sa ani sipho siya. Pre, uana khaoh ha ne. Bsa kha siya hing nang ma leng kho khe se ong nang le. Taoh le re khaoh thanng ha, te ba phai deng khaoh thanng nang nai ha. Bung thanng khe ang le sobai tongphi ni. Imang de khe ma tong kha ha le. Bo koili juh wo. Beha nang bung phi le chaoh sang tong nang mi. Ang le bekhe rangzag rao phai pai ri nai ha. Imang de khe ma tong kha ha. Ma na ha taoh le. Ri ya ong naigra tho bung. Buktui ni bini no ka di kaphai kaphai ya ang. Je khe pho ale ma rigra ni se abo rangzag. Mana le ro nai phai tong khui da ro. Ni sleh song ha khe. Ma le ma se samai ya koi. Deng ni bo si ya ong ha. Brekhe ong nang nai ha pho si ya. Doctor no sa khe koi mkha no krima cháma tong ha.